santai. Happy aja lah, bernyanyi salalalala, cuek aja lah. Ya, bangun, sudah masuk subuh. Iya, aku bangun. Ya sudah, aku mau wudhu dulu ya. Ganggu aja dirimu mungkin sama. Aduh, siapa yang ngambil? Nah, aku juga nggak tahu. Ada apa deh? Kok ngumpul? Nah, kenapa dia kan dibuka lawang? Diam! Sampai, ini sampai loh. Kita ngomong di masjid. Apa ini? Jangan-jangan kamu yang ngambil. Jangan ngomong! Sudah, kita tunggu Pak RT datang. Ada apa ngumpul-ngumpul? Ini katanya kita uang kotak mainan. Jangan-jangan mereka yang bersekongkol belum mengambil uang masjid itu, Pak. Oh, soal kotak amal. Tadi saya sama Ape ngambil uang kotak amal buat beli perlengkapan masjid yang udah nggak layak pakai. Tapi tadi saya nggak sempat bangun kalian berdua. Oh gitu. Ya gitu. Oh iya. Jangan ada yang salah paham kan? Bukan, sudah dengar penjelasan Pak RT. Jadi jangan salah paham dulu. Ya, kan jadi salah paham juga kita akibatnya. Saya minta maaf. Woi. Ya sudah, sekarang kita sholat yuk. Iya, Pak. Amanat dari drama kali ini adalah jangan Temanku semua pada jahatan
susah mereka nggak ada. Coba kalau lagi jaya, aku dipuja-pujanya tante. Sudah terbiasa terjadi satu, temannya sanggup selagi itu saja. Coba kalau lagi susah, mereka semua menggila. Temanku semua pada jahat tante.